bung somni palina hemi hi Thingrem Siamtu Fapa kha anilawem ni Galilee rama Krista rongbol na kaltuang zel tisukuk deutu pakhat a Nazareth mi ten an lo hnar mau mai hemi hi Thingrem Siamtu Fapa kha anilawem ni ti in an ngai san lo thu an chak chuak hlomani anau pan lai changa rol thar ani thlengin iswa chu Nazareth khwa a sunagoka a u naute zinga pathian chi baibuk turin akal ve ze china arong bolna achana chang ero chuan an zinga a talawa ma se a chanchin chu an shezui ring tho an zinga alolan le chuan an lo ngai sakin alaka an be seina asang hle a ani tan po Nazareth mi te chu atete atanga alo mel sha to te vek an nia anu te a u nau pa te a farnu te chuan sabat nia sunagoka alut lai le pathian chi baibuk tu midang te zinga awa thu ve chu an lo thlir renga sabat nia in khomna a hian upa in zol nei te bu atangin a chiar china ro pui taka ro rel turle obbetu te ronne vek tura local tura chu be sei zui zel turin mi puite a vui china mesia lolan a hnai to ti lan tir tu te soinonin a thu ngai thatu te a vui china ro pui taka mesia local dan tur thu te a soi bok chin Rabi a omve chuan thushil tura be se ania zol nei te bu atanga chiar tur hi chuan Israel mi te to phot chu kau thei anni he sabat nia anin khomna a hian iswa chu chanvo an pe ve a ti chuan chiar turin adinga zol nei isai le khabu chu anhena an pe a lukabungli changsom paruk le sompasari athu chiar chwa chu mesia chanchin ani ti an sheveka hei hi athu chiar te chu ani riang vai te hena chanchin cha shil tura mirwa da wangin lalpa tharau chu kachunga a ani chuan salte hena chhuana thu le middel te hena midwarna nei le na thu soi turte ti du da tuarte chwa tir na turte lalpa lung oi kum thu soi turte in mitirani ti hi lekhabu chu aziala rongbol tu apele a achuta a inkhom na ina mi zong zong mit chu achunga afua anja in ama anfaka akam chhuwa khongai thu te chu mak an ti hle a luka bungli changsom paria ta changa somni pani mi puite ma a chuan iswa chu shillong na ten ama chanchin anlo soi shilfia in adingani athu chiar a shilfiana a chuan mesia chu ti du da tuar te le salte chwatir tu dam lote ti dam tu middel te hena midwar na pe tu khovel hena thu tak eng puang chhuak tu ani ti asoya alandan mu hadam takle athu soiro pui takte chuan ngai thatu te chu tun malama anla chian ngai reng lo thil ti theina in aron fana anlom em maya pathiana changa chuak thil ti theina chuan dai dan na bang chu aron chiata mosia angkhan mu theilawa chu an mu veta ani an thinlunga tharau thiang hlimin na athoka athu soite chu an poma lalpa an fakta a nima sila iswan an hena he pathian le khathu hi voina hian inshata alo thlengta a hanti vele anni le anne na thu soitu chu ngai twa koptur anni ti an shengala anni Israel mi te Abraham tha te chu salatang te angin tan ina khung te angin le swal thil ti theina laka chan chwa ngai angin thimaleng mek eng mamo angin thushil tu in asoi ta sia chutia iswa thu soiten an chapona azuk dem ta ka wang chuan an zam bruta hle maya iswa thu soi chuan an ha tho chu anni lo be seile du da na changa danglam tak ani don ti atar lang bok sia an thil ti te chu an du ayarila chui chwa seu ani donin an shita a sa khorong bolna an lo nei chin te chu dikle chwanom fu in langma se alang pia lam hu thei tu mit te chuan ron en dik lo sham se an du ani he iswa hi tunge mo ani cha le ti te in anin zo chanta a mesia ro puina ama a inbel tu achu Thingrem Siamtu Fapa apa Josepha na tho na hmuna thokve chin kha ani maya an kho sakna tlang rama an ha thoka akal lam le a hong lam te po an mo fawa a u naute a farnu te le anun dan le an ha tho dan te la an shevek boka ate te achanga atlei rol thleng le apui tlin thleng a chan chho dan te an mu vek boka
anun chu hmel hem lo ani ti shema se mesia a in chalna kher hi chu an pom theingang lo ani an upa tin he na changa zirtir na an don le iswan ramthar thu a zirtir hi an wadang lam na sa em rom mi te kuta changin a chan chhuak ang ti reng iswan a soi ngai lo athil makti chanchin te an she to a athil ti theina te chu an din mun ti chatur zongin a hmangang ti an lo be sei hle ringota ma se an be sei anga ti donin alang ta si lo rin hlelna an nei chen ta a an thin lung nem chan ve to po chu alo sak zwal ta zoka chu mi den chan chuan setanan chu minia middel ten midwarna an hu lo dan tur le saltang ten zalen na an hu lo dan tur zongin chan ala thar ve boka rin lo na a nge tir tumin thi le thau polin alo tang ve a an hne na thu soi tu chu an tlan tu ani ti shat na an nei chan to na a an hne na chin chha na lo pek to po chu an ngai poi mo du talawa nima sela iswan pathian ani na lan tir tu atan an ril ruwa an ngai to ate a phor sak vek thei ti an hne na heti hian a shilta a nangnin he te khin thu hi doctor nangma intidam ro Kapernaum khwa a ithil ti kan lo sha ta piang kha heta nangma kholama po hian tiro ti in min la shil don ngei nak hi atia ama vekin ti tak me win ka shil a cheu zol nei tu ma ni kholama mi in an lom ngai lo chu ti chuan dik takin ka ti a cheu Eliza damlaya kumthum le tharuk van apina khovela chamna satak alotla khan Israel rama meithai tam tak an oma nima sela anjinga tu ma hne na Eliza tir anilawa sidon ramlama sarepta khwa a meche pakhat meithai hne na chau tir ani zokha zolnei Elisa damlai po khan Israel rama phar tam tak an oma nima sela anjinga tu ma ti thiang limin an om lawa namana surya rama mi chau ti thiang limin a tak zokha atia hetia zolnei te nuna thil thleng chanchin a soilan hian iswan athu ngai thatu te zona te chu achanga nadang lambik thoktura pathianin athan arong bol tu te chu thinlung sak tak le ringdu lote ta na an tho phal ani lo ani ringdu te hne na ero chuan a zolnei te mangin athil ti theina alan tir chin Eliza huna khan Israel ten pathian an hoisana an swalte an sim du lawa lalpa rongbol tu te manga tharawin vo khan na apek te an bengkhon du heglo chu wangin an hne na pathian malsawmna luan lu na kong chu an mani ngein an hno pingta ani ti chuan Israel chung te chu lalpan akal pela a chha lotan ringlo mi terama meche pakhat namthlan chung ko jinga mi po ni lo hne na himna mun a mu sakta a chu mechia chuan eng adon ang chu azui ze lawang le pathianin azol nei manga eng apek bel dong tura a thinlung a hon awangin nu sakna adongani Eliza damlaya Israel chungte kalpel anni na chan tho kha Elisa huna Israel terama pharte kalpel anni na po kha ani ringlo mi namana sipai ho tu chu thildik asha chian wanzel mi ania chanpui ngei tlak ani ti a in shebok anun dan chu pathian khongai na thilpek dong thei tur chi ani reng ani a party damsak ani ba ka malsawmna dang pathian dikshat na po aneita ani pathian ma a kan din mun hi eng kan don za ta in ngat ani lawa eng kan don kan mandana in ngat ani zok chu wangin eng tam tak dong pathian rongbol tua in chal an eng don man konga in thla da si an thu shille anni tin nundan in milbok si lote ain ringlo mi te an sha chin anga dik taka nungte chu an du omzoka anni hlo zok dai sunagoka ronin khom te hne na iswa thu soi chuan felto ka anin sha na lai chia azuk thailan saka pathian an lo hoisan reng to ani ti le pathian mi te anni na chu annun chwa pui zo ta lo ani ti aron phor sakta veka an din hun chia atarlan saklaya athu soi chuan chema zai ang main aron zaya ma se athu soi ma saklam an ril ru ron chok phur tu chu an musit le nu nu a ti chuan dai kilkara mi chelo chuak chu minaran mai zong ani lawang ti pomtum na an nei ta lo ani an rin du lo na chuan elrel na mi chha du na ashinga chuta setanan annun aron thunu na
chandam tu chunga an thin ur shitha in an au ta a tidam tur le din thar tura an hne na local chandam tu chu an hnung an chona tiboral tu zia nei an ni chu an lan tir ta ani zentel te hne na malsawmna thlen thu I swan a soi ve le chuan a thu ngai thadu te thinlunga nam indu na lian tak om chu alo sang thuta achong ri lan vek khopin an au da dur dura heng mi te hi dan an zomna chuang takte an nia tuna hian an ngai dan ebzonga I swan thu a soi awangin ti hlum anin peile tareng mai ani anin khom chalai chu an dar zota a I swa chu sunagok atangin an hnuk chhuaka khopui atang po chuan an nam chhuak zela ti boral an chak et vek ni in an lang kham ko lama nam thaturin an kalpui zela mi puite awvel le an chelo thom chu a inpol nuai maya lunga lo vom tok te anom boka ma se chu ti lai tak chuan ani chu an zinga ta a rel bo tat daya in khom na ina ompui rengtu van tir kau te chuan mi pui a boro zota zinga po chuan an ompui zela a mel ma te achangin an la shanga mun hi ma an shwai ta a chu tiang bokin lota chu sodom machangin van tir kau ten an shwai chhuaka mun him lama an kalpuya chu tiang bokin elisa chu thingtlang khote takte a hum him alo ni to bok chu kho chut mun tlang ve zong zong chu suryalal sakor to lai lirte sipai rwalte in an khat vek maya elisa chuan an omna hnailam tlang pangper chu an clear pheya pathian sipai rwal sakor te le mei to lai lirte na lalpa chhia hlo an om hwal mup chu awa muboka englai po in Krista zoitu rin omte chu vantir kauten an ompui chin reng ani ale lama chuan swal sipai rwalte chu ne tu ni du te do turin anin hor khom ve reng boka chu wangin Kristan pathian hmangai tu te omchil tu le chanhim thin tu midlong a mu theilo van sipai rwalte clear turin min du ani kantana vantir kaute rongbolna awangin lo omchi mu theilo te laka changin chan chwa kan ni china eng ang hlo om laka chang te in nge chan chwa kan ni chin chu chatuan khwa awar huna pathianin min mu tir ma lo chuan kan chi tak ri don lo chuti huna chuan wan chung kwa in hele chung kwa te min ngai ven zia le pathian lal chut pha atanga tir chwa van tir kauten min omchil reng zia kan she chiang to ang in khom na ina I swan shillok na thu achiar khan mesia na tho tur thu achiar chuak vek lova lalpa lung oi kum thu ti ero chu achiar thleng lo isaya bung somruk pakhat chang ni phubalak ni hi adangte ang boka thudik le poimo ania achiar tel lo awangin thu tak tling lova I swan angai ti na ani lo pathian phubalak ni thu hi athu ngai thatu te tui em na ani nge ya ti thlen fam kim po an du hle midangte aya thiam lo chang na sajok anni inchelovin ringlo mi te chunga shemna thleng chu an lo pong podem ve ringota midangte aya thiam lo chang na sajok anni ti anin shereng renglo in khom na ina anjinga I chwa a omlai khan van ko na pom turin hun cha an neya khongai na a lom em chin Krista chuan chet na lampan tir tu an swalte atanga chandam adu em ani engpo ni se sim turangen nadang voi khatal siam non lova nuchya mai chu I swana tumlo galili rama arungbol na top don lama atet laya akho sakna chin a inchu atlo le ta a chulai munami ten an nar nu khan athu shille thil makti te chu ram tina athang dar chiama mishing thil ti theina pialama thil ti theina ane nge yani ti chu tu ma phanrual ani lo Nazareth mi te ngei po in setana obbe te atidam chin ti le thil cha ti in awak vel chin ti an shevek Nazareth kho chevela chuan an nat na zong ati dam sakawanga nat na twarte room thom reng sha to ngai lo na khwate an om thwa ani aza ngai na thil ti zong te la hian pathian shak thi a ani ti chang takin an lan tir vek boka tuna athu soite an han ngai thak non le hian Nazareth mi te thinlung chu na satakin tharau thiang hlimin aron khoi saka chuti chung po in he mi anjing nge ya se lian hi anni ayaro puizo ka emo midangte ayaro puizo ka emo anpom thei chuang lo
an ril rukap tu thil pakhat chu local tura tiama chu ani ati irwala anni chu ringlo te ai po a thiam lo changna sa jok anni thu le chumi awanga Israel te jinga telve tlak lo anni thu a soi kha ani hemi hian hefin na le heng thil mak ti theina te hi khoya tange a mu ti in anzo takna a pathian shak thi ani ti pomchu antum si lo anrin lo na awang chuan chandam tun anjinga thil mak tam tak ati theita lo reng ani amal somna dong tura an thinlung hongdu mitlem te chau an oma wangin she tak chungin an hne na kirle to lo turin anjinga ta akal chuak ta ani rin lo na ngai na tu Nazareth mi te nun chu rin lo na chuan athunun chiang ta hle a chu tiang bokin rin lo na in Sanhedrin le Israel nampum po athunun hne em bok ti chuan tharau thiang hlim thil ti theina an nar chan tir na chu pui thiam te le mi pui te tan chuan an top dan tu rel chan tu alo ni ta an harna masaber lam let lova an hum zui zel theinan Krista thu soite reng chu thu takalak lo an tum achul ta a ti chuan tharau an harna in a khalu tak nge na chu Calvary Cross te an kho pui ti chiat na te khovel ram tina an nam no dar an ni na te kha ani Christian Israel te ma a thu tak ro hlu te lui a thalel em renga ma se an tharau mit adel chian em awangin an hne na aram chanchin puan hlei thei ani lo an pom thei tur van thu tak chu om reng ma se an zirtir na te le om zenei to lo an rong bol na te chu an thla du lova an ban phak renga nun na chang om chu lalovin bu si leinan an sum le pai te chu an hmang du zo kani din mundika an din le din lo shechiang tura engwanga pathian thu be ngun du lo nge mo an ni le thu thlung hlui buwa ti la chuan Krista rong bol dan turte kim chang takin tarlan vek an nia ama nge po in zol nei thu jak te asoi chong fowa he pathian le kha thu hi voina hian in sha ta alo thleng ta ti in chang tak le fya takin an hne na asoi to boka rin om tak le ti tak zetin pathian le kha thu zir chin ni in anin zir tir na te chu pathian thua te chin ni bok sela chuan iswa cha na chan an sim du hlol lo na po kha a achul lawang enteu in chu arwa ka hnu chha cheuin a omta tialung chet taka iswa acha atu lawang Krista chu Mesia ani ti lan tir tu te kha pom chave mai sela zong an kho pui chuan em po ti chiat ani hau lawang nima sela kho mulo khopa anin zir tir na hum tlat tu anni na chuan an ril ru ati jem na sa em atin ni an nung changin tlak cham anei te chu Krista zir tir na ten an ron tar lan saka an swal te sim turin an tur boka a zir tir na te chu pom sela chuan an thil ti chin te le an be seina dik lo te chu an pai bo vek thei nge yang vanin a choi moi tlak ni thei tur chuan mishing ten an choi moi an du na te an da bo masak atula he zir tir tu thar thu te pom tur chuan an huna zir tir tu ro pui berte le fing berte ngai dan kala an nun ngam atulani Krista huna po khan thu takin mitam berte ngai san a hlo lova kan huna po hian ngai san ala hlo chuang lo thu tak ngai tha tura setanan mishing te shwai chwala mani in choi san na anei tir atang to khan thu tak hi mishing te jinga ala tlang ta hlei thei ta lo fo mai kan che na huna hian ngai dan le zirtir na chi shang pathian thuwa in nga na reng nei lo kan watam te reng em chung in zirtir na te chu zudaten nget taka an nam dan an wan fun angin mi ten an wan tlat mai ani hi zuda nam shwai du te chu sa kholam thila chapo na in an khata biak buk rong bol na a lampo mani in choi moi an du zia a mu thei in khom na ina mun chaber chan an du a dor pui hmuna mi ten an ni na lam ritela chibai an han buk te hian an lom ema sa khongai sakna dik la cham tak an nam dan hum halle alanga moi tu ringot thira rongbol na war em si anni mani masial takte anni awangin shia thiamna an tla chama chu wangin thilti theina pai Krista thutele a in ngai tlom na chu an warem thiam velo ro puina dik chu han mu thei pialama om ani ti po an mu phak velo Mesia niya incha la hi chung ko re thei tak atanga lo chuak ani sia chung thil pani chu inrem thein an shilova Mesia ani si chuan avakho samol si ve ti te in anzota chakna ma chhuan tur ani si lova Israel nam om zel dan tur chu
eng ang tak niyang mo thil ti theina le ro puina an be se chin chuan Juda te kho pui opna hnuaya namdang te engtin nge akun tir theyang Israel nam hi leijung zong zonga ro rel tu alani don ti in pui thiam ten an zirtir chin ani lom ni sa kho thila zirtir tu ro pui tak tak ten an lo zirtir dikhlel dewem ni ti te hi an ril ruwa zona lo lang chewate an ni an nu na ro puina han mu thei mai a lo awang chawa Juda ten I swa hnar an ni lo ani chu thiang hlimna akhat ania an ni ro chuan thiang hlimna an nei ve lova mishing te zinga mishing te tana en ton tlak rin omna le takna dik nein alo chenga anun soisel bo chuan mishing te thinlung aron kap enga annuna amel hemlai te aron tarlan saka sa khongai sakna dik tel lova annun tholeng takte chu hailan sak annia an kholo na chu ani angin an ma a aron phar sak veka chu tianga an chung lam nun ron phor vek tu eng chu an lom lo ani Christian Pharisai ti thlop zongin an thiamna le an sa kholak dan te soimoi pui sela chuan lom takin an choimoi molang nima sela wanram chu mi zong zong adu apiang ti tana hon ani ti thu a han soi chuan sa khothila chu tiang zirtir na chu an pom thei reng lo pathian rongbol na hi thil du om tak angin an nun le zirtir na ten an lan tir ve ngai lova an mi huat zong tak tak le an mu sit em te iswan angai venti an muin an thinlung chapo tak chu kai harin a oma sakei bagnei Judan hama mi chuan Israel te chu nam a hluana chungnung bera asiam don ti ringin an loin da sang hle china an be se ang chuan thil om talo sela an be dong na sa hle ang ti a sha thei ma se chu tiang beidun na tor ai chuan Christian an swal azil hauna le anun thiang limin an nun aron zilna tor chu an hupur zok dayani